Dah si Tongler mah parah banget ya, kagak habis pikir gua. Tongler, Tongler. Lah jengukin bini gua sakit. Iya datang kemari lenggang kangkung. Ora bawa apa-apaan, ora ada pikirannya pisan lu Tongler, Tongler. Dah. Udah mah kemari ya dia pakai nanya. Emang apa yang dirasa-rasa sih, Po? Ya bini gue jawab ya kagak ada yang dirasa-rasa. Kalau dia bawa bawaan, bawa anggur, apa apel, apa jeruk, baru dia rasa-rasa. Dah, apa manis, apa asem, itu jeruk, itu anggur, itu apel. Jah, jika kagak bawa apa-apaan, apa yang dirasa sih? Tongler, Tongler. Biar punya pikiran, Ler. Kalau ini jenguk orang sakit. Dah, udah bener lu ah. Kagak ngarusin pisan lu, Tongler. Tapi makasih juga dah, namanya udah inget gitu namanya ya, sahabat temen itu sama kita. Namanya mau jenguk juga bini kita yang lagi sakit. Walaupun lu kagak ada pikirannya. Hai deh. Ah udah ah.